Asekkil, tiram, tasekla. Tasgilt sɣur Tiziri d Leḥlu. Ar tmacinin d Nabila, ma ar usufeɣ n tesgilt d Munsri. Ay telha tɣimit, lemmer tettawi-d. Iɛedda unebdu, iḍfer-d umwan neɣ lexrif. Tineqlin quccent, iberdan xlan, tuddar iɛemren d acu yeččurent. Acali, anadi, wissen ma d-nawi. Muqleɣ tazemmurt, walaɣ ccwami-s. Iɛedda-d wedfel, isḍfer-d agu. Yeclex tiseḍwa, celxent tmura. Wwiɣ d ubrid ad nadiɣ igran. Ad kkseɣ lxiq, ad kkseɣ urfan. Walaɣ ɣer lebɛid ar tama n teẓgi, ceɛlen-as times, d urɣu i ɣ-d-iwḍen. Rrif, rrif n ubrid, ula ara d-nini, d acu nettwali? Ad ken-ihdu Rebbi, tawennaḍt tecbeḥ, a wid yessewsaxen, mi tɛeddam syin, glut s wayen yellan yid-wen. Cebḥen idurar, yesserɣ-iten ddjaj, winna n tqerɛtin yettemḍeyyaren deg iberdan. Wid d-isellen lawan-a, azul, anṣuf yes-wen. Udem d-skanayen imusnawen d yimyura deg tudert-nsen ur yettili ara d win yettemseḍfaren. Tiremt yeḍsa, tiremt yesḥanzew, tiremt yettru, tiremt tezdeɣ-it tumert neɣ lferḥ. Ma neftel ar yidis nnaḍen, ad d-nezzi ar win si nebda, Jean-Jacques Rousseau, ilmend n tira-ines, tuget n tid yuɛren i d-yemmuger, tuget yesɛedda ur tt-yeddir deg tmurt n imawlan-is. Diderot, wumi zzin iɣurban n usekraf n Château de Vincennes, ilmend n tira-s d tektiwin-is. Akka i yeqqar Ṭaher Ǧawut, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs. Alors, parle et meurs. Ma tenniḍ-d, temmuteḍ. Ma ur d-tenniḍ, temmuteḍ. Ihi, ini-d i yebɣun yili-d. D ta i d tasɣart i d-yettilin ɣef yimyura, imedyazen, imusnawen s umata. Ẓidit, rẓagit, ur s-ttewwin, ur tt-ǧǧin di tuffra. D yiwet n tallit, deg yiwet n tmurt, yella yiwen n ugdud wumi ssawalen Troglodyte, i d-yekkren seg iqdimen Troglodyte, neɣ wid izedɣen ifran neɣ lɣiran. Wiyi, lemmer ad namen imazrayen, les historiens, cban iɣersiwen mgal imdanen. Wiyi ur yelli i ten-ixuṣṣen, ur llin d wid yeččuren d anẓaden neɣ ccɛer yecban ursu. Ur llin d wid yettṣeffiren, llan s snat n wallen. Maca llan d wid yuɛren, u d wid iqebḥen, alammi way gar-asen yuqa leɛdel d ṣṣfa. Win izemren i kra, win izemren i wayeḍ, ur yella isiǧǧa. Yella ɣur-sen yiwen ugellid ur d-nekki seg-sen, d ajenṭaḍ neɣ d aberrani. Ira ad ibeddel deg-sen yir tiktiwin d yir lecɣal. Yessexdem lǧehd-ines, ur yella i sen-yeǧǧa. Maca uɣalen msefhamen fell-as. Yiwet n tikkelt, am netta am uẓar-is, qelɛen-ten s lǧedra. Syin, msefhamen, fernen way gar-asen wid ara sen-yuɣalen d inebbaḍen. Qqimen ayen qqimen, uɣalen glan yis-sen. Akka ara d-ggrin i tikkelt nnaḍen, ur sɛin win ara tt-iselḥun. Yal wa yelha-d d yiman-is. Win izemren i kra ixdem-it. Tayi d tin i d-ufan tessuɛed-iten. Ur sɛin lḥakem, ur sɛin win ara tt-iwellhen, ur yelli win wara aɣen awal. Win ara testeqsiḍ gar-asen, ad k-yini: "Ayɣer? Ayɣer ara ruḥeɣ ad nnaɣeɣ ɣef wiyaḍ? Ayɣer ara mmteɣ f ay yebɣu yili? Ayɣer ara xedmeɣ ɣef wiyaḍ? Ad ruḥeɣ ad d-ssastiɣ ayen tuklal tudert-iw, ayen i yi-iwulmen. Nnig waya, ur iyi-d-icqa wayra. Ɣas wid i yi-yecban, wiyi troglodytes, mmten deg ccer, llaẓ neɣ deg lḥif." Mi d-tewweḍ tallit n tyerza, yal yiwen deg-sen yenna: "Nekk ad ruḥeɣ ad kerzeɣ s tuget, neɣ ad ẓẓuɣ irden, nnig waya, kra ur t-uḥwaǧeɣ." Imdanen kerrzen, zerrɛen. D acu, timṭirin n wakal ur llint ɛedlent. Idurar d izuɣar mgaraden. Tama ssugten deg-s waman, tama d takiwant. Aseggas-nni d aɣurar. Akka ara tesgut lɛula n yirden ar wid yellan deg uzaɣar. Wid yettidiren deg udurar, deg tamiwin iḥerqan, ur yella i sen-yellan. Laẓ, fad, ur yelli i sen-yeǧǧa. D tama qrib ineggren, imi yal wa yettxemmim ala f yiman-is. Aseggas d-iḍefren d win deg tesgut tmiqqit. Tamiwin idurar, kra yellan deg-sent yerreɛreɛ. Ma d tamiwin d-yezgan deg izuɣar, ɣelben-tent waman. Kra yellan din, iwwi-t uḥemmal. Akka ara d-yeɣli fell-asen laẓ ula d nutni. Akka, wiyi ara d-yegrun deg lḥif ula d nutni, mmugren-d wid ara sen-yagin aɛiwen. Gar-asen yella yiwen, d win yesɛan iger yettwaxdem akken iwulem, kra n lxir yellan deg-s. Mḥaẓin-as sin deg lǧiran-is, ssufɣen-t ula deg uxxam-is. Msefhamen way gar-asen, kra win ara d-yasen mḥaẓin-as. Ssukken d acu ssukken, lechur neɣ n wagguren. Yiwet n tiremt, yiwen seg sin-nni yebɣa yal kra i yiman-is, yenna: "Ayɣer ara bḍuɣ d wa ayen zemreɣ ad awiɣ ala iman-iw?" Yuddi-yas-tt, yenɣa-t. Akka ara d-yegru iman-is. Akka ara d-asen sin nnaḍen, a s-zzin, a t-nɣen, a s-kksen yal kra yellan gar ifassen-is, imi ala iman-is i d-yeggra. Di tmurt-nni, yiwet n tikkelt, yeɣli-d waṭṭan ur yezmir yiwen. Imdanen ɣellin am yizan, imi wa ur ireffed wa. Yiwen umejjay n yiwet n tmurt seg disan-nni yusa-d iduwa ur yeǧǧi ula d yiwen. Win ihelken yessaḥla-t. Asfi yeḥlan, uɣalen ar lecɣal-nsen. Ṭṭbib neɣ amejjay yessuter lḥeqq-is iwakken ad yawi leɛtab-is. Win ara ilaɛi yerra-yas-d s yir awal. Yeṭṭef abrid-is, yeqqel ar tmurt-is. Yekka d acu yekka waṭṭan. Aṭṭan i d-yeɣlin f tmurt yuɣal-d d ajdid, imi amejjay ur iruḥ ara ar ɣur-sen, d nutni i d-yusan ssutren-as ad t-idawi. Yenna-yasen umejjay: "Aṭṭan i ken-izedɣen zdaxel yugar lehlak i d-yusan seg berra. Lemmer ad ken-dawiɣ, ugadeɣ reffu n ugellid ameqqran, imi ayen i ken-id-yusan, yusa-d sɣur-s, ala netta i yeḥṣan s yis-wen." Wa d ayen d-yessekfel yiwen umyaru nnaḍen. Amyaru i ɣ-d-isseknen d acu-tt lmaḍerra i tezmer ad d-tawi l'anarchie neɣ tawernaḍt. D agdud i iwala neɣ i imeyyez umyaru ara d-yeǧǧ d tamacahut anda ara d-yessken neɣ ad d-yeffeɣ mgal ayen yeqqar Machiavel, anda kra n tsertit yellan tettibɛid ɣef tidet. Imi ur tzemmer ara ad d-tili tudert timettit mebla leqder neɣ lḥerma. Une vie sociale possible sans vertu. Ayen d-yeskanay waya d akken amdan ur s-d-yewwi ara ad yili yecba aɣersiw. Ma yettidir, tama-s llan wid yelluẓen, ama yecbeḥ, ama yerwa, yezmer yal kra ad yezzi fell-as. Win yesɛan tazmert, irfed iɣallen-is, yekkat deg yedmaren-is. Win yesɛan ṛṛay, yezdi d wayetma-s, imeddukal-is, d wat tmurt d wi yettɛic. Yenna ugellid ameqqran: "Amdan ilul-d i tid yuɛren. Ad d-yekker yiwen ad s-yenwu ur yella win i s-izemren. Ad k-yini: sɛiɣ cci, sɛiɣ rrezq ur nettfakka." Ad yenwu ur yelli win t-iwalan. لقد خلقنا الإنسان من كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يراه أحد. Tawernaḍt neɣ l'anarchie yezmer ad s-t-isemmi yiwen d taduyt ur nesɛi ḥellu. Mi ara tessiɣ deg wulawen, deg yemdanen, di tmurt, win izemren yezmer, win yeɣlin yettwaɛfes. Ssagadent tiram, yessagad lawan, nugad ɣef tid i ɣ-d-iḍerrun, ttnadin yemdanen ddwa i waṭṭan. Aṭṭan, am akken i yenna umejjay, ur yelli d ayen d-ittasen seg wansa naḍen, atan da, izedɣ-aɣ, nugi-as ḥellu, nettmuqul ala iman-nneɣ. Atan nesberbir-it, nettarra fell-as taduli, yufa-d iman-is akken i s-yehwa. Mmi-s ur yeɛqil baba-s, baba-s ur inuda f mmi-s. Tayemmat tettwarkeḍ. Aceqqiq yekcem gar twaculin, gar leḥwari, gar tuddar. Ceqqen yidmaren, am akken i iceqqeq wul n wid i t-yeṭṭafaren. Ssagadent tiram, nugad i d-yellan, nugad i d-yettilin. Yenna-t umedyaz, yettwales-d ar ass-a. Taqsiṭ n yemdanen am tin n yezgaren. Azger yeɛqel gma-s, d wid nettat yetmeḥḥen. Ma d win tesɛa yemma-s, iruḥ yeǧǧa-t di leḥzen. Azger yeɛqel gma-s. D wid netta d yetmeḥḥen. Ma d win tesɛa yemma-s, iruḥ yeǧǧa-t di leḥzen. Taqsiṭ iɛejmiyen am tin n yemdanen. Mi meẓẓiyit d atmaten, mi meqqrit ferqen dayen. Mi meẓẓiyit d atmaten, mi meqqrit ferqen dayen. Azger yeɛqel gma-s. D wid netta d yetmeḥḥen. Ma d win tesɛa yemma-s, iruḥ yeǧǧa-t di leḥzen. Asmi llan d imejṭaḥ, ṛwan lɛebd unecraḥ. Kul yum yemma-tsen tefraḥ, akken kan i ddukulen. Kul yum yemma-tsen tefraḥ, akken kan i ddukulen. Azger yeɛqel gma-s. D wid netta d yetmeḥḥen. Ma d win tesɛa yemma-s, iruḥ yeǧǧa-t di leḥzen. Asmi bernen wacciwen, kul yum ttemberrazen. Tezdeɣ taɛdawt gar-asen, amzun mačči d atmaten. Tezdeɣ taɛdawt gar-asen, amzun mačči d atmaten. Azger yeɛqel gma-s. D wid netta d yetmeḥḥen. Ma d win tesɛa yemma-s, iruḥ yeǧǧa-t di leḥzen. Asmi i bdan la ttnernin, ukin iqaḍ usegnin. Kul wa yeqqar-as xur akkin, mbaɛd i ttemyexẓaren. Kul wa yeqqar-as xur akkin, mbaɛd i ttemyexẓaren. Azger yeɛqel gma-s. D wid netta d yetmeḥḥen. Ma d win tesɛa yemma-s, iruḥ yeǧǧa-t di leḥzen. Iḥḍer-asen-d lfiraq, wa iɣerreb, wa icerreq. Kul yiwen anda isewweq, di rreḥba iferqen dayen. Kul yiwen anda isewweq, di rreḥba iferqen dayen. Azger yeɛqel gma-s. D wid netta d yetmeḥḥen. Ma d win tesɛa yemma-s, iruḥ yeǧǧa-t di leḥzen. Lemmer ad iger tamawt umdan ar temsalt n yidles s umata, neɣ kan akka ar temsalt n tmeslayt n ugdud amaziɣ, ad d-yessekfel yiwen tuget n wayen i d-yellan fell-as. Arraw n tmurt, ɣas ur ggiten ara wid yettḥerkilen kan akka, maca llan wudmawen ur nessin, ur d-nettwabder. Tuget deg-sen i iɛerḍen ad neǧren abrid, ad rẓen asalu. Iberraniyen, s tidet, tiremt ar tiremt, ttaɛraḍen amek ara ɣ-wellhen neɣ amek ara d-awin fell-aneɣ. Ɣur-sen nezga-d d annar unadi. Ɣur-sen nezga-d i useqdec, amek ara dlun f ayla-nneɣ, i wakken ara t-sqedcen i lfayda n wayla-nsen. Di lqern yezrin, llan-d wid-nneɣ, llan-d wid-nsen. Yella-d Saɛid Sidkawi. Iga tlata imawalen n tmaziɣt n ṣṣeḥra, tamacaɣt, tamaziɣt, tacelḥit. Saɛid Sidkawi i ilulen lewhi n 1859, yedder alarmi d 1910, d yiwen i ilulen deg Wad Amiẓur, tama n Bgayet. Yelmed tafransist d taɛrabt di lycée n temdint n Qsenṭina. Igaǧi iman-is d aserdas ar lɛesker, wid mi semman les Spahis, lewhi n 1877. Netta yuɣ-it lḥal yesseḍfer talmda-s deg uɣerbaz unnig n tujjya di Lezzayer, l'École supérieure de médecine d'Alger. Ar lɛesker n Fransa, yezga-d d netta, am akken qqaren, d ṭṭerǧman aɛeskari, am tuget n wiyaḍ di temsalt n taɛrabt neɣ n tmaziɣt. Saɛid Sidkawi, i d-nenna iga tlata imawalen, amezwaru deg useggas n 1894, wis sin deg useggas n 1900, ma d wis tlata deg 1907. Lawan deg i d-yessufeɣ sin imawalen, amezwaru d wis sin, yiwen umusnaw umi semman René Basset yessenqed s tuget deg waya. Yewwet-d s yir udem deg leqdic i iga Saɛid Sidkawi. Tiremt tamezwarut deg usarag agerleɣlan d-illan di Paris, le Congrès international n Paris, deg useggas n 1897, di tiremt nnaḍen deg Hambourg neɣ di Lalmany deg 1902. Tasɣunt usenqed neɣ revue critique n 1907 tewwi-d ɣef wayen yura René Basset f umawal tafransist tacelḥit akked tmaziɣt. Deg wayen yura akka, ad d-yeḍru umjaddal s wudem ur nelhi gar sin yimnadiyen. Saɛid Sidkawi, umi ur yeɛǧib wayen yenna fell-as René Basset, yura u yessufeɣ-d tlata n les pétitions. Taneggarut, lewhi n 1909, anda i d-irra i tyiti i d-iwwet deg leqdic-is René Basset. René Basset netta yuɣ-it lḥal d anemhal n l'École supérieure des lettres d'Alger. Taggara, yuɣal d le doyen neɣ ameqqran yesselḥayen taseddawit-a deg 1909, lawan deg i yuɣal uɣerbaz-agi d la faculté des lettres. René Basset d yiwen umusnaw i yuran tuget n yiḍrisen i d-yeffɣen deg tesɣunin mucaɛen. Yettwassen d akken d yiwen yesdukklen tussna n tmaziɣt lakked taɛrabt. D win ur nesɛi amtawas, imi tuget n les académies deg i yettekka. Deg wayen akka i d-yenna ɣef leqdic n Saɛid Sidkawi, nezmer s ucucref ad nwalit d acu i d tiririt i s-yerra wa. Saɛid Sidkawi yenna: Tuget d tira n Mass René Basset, anemhal uɣerbaz unnig n tsekla n Lezdayer, yessenqed deg-s s yir udem imawalen giɣ, tafransist tamaḥaqt, tamaḥaqt tafransist, lakked tefransist tacelḥit, tacelḥit tafransist d tmaziɣt. Isenqaden-ayi ur nbeddel, yenna-ten-id di kra usarag d-yellan ɣef icerqiyen neɣ les orientalistes. Seg usarag n 1897, taggara di tesɣunt umi semman Revue critique di Paris. I umassan n tmuzɣa, le berbérisant Mass René Basset, imawalen-iw ur lhin ara. Ur zemren ara ad d-awin kra yelhan i tsuqilin-iw. D ayen ur d-nettwabdar. Akka, nekk d win ur nessin. Aneggaru uqbayli abesṭuḥ n idisan n les gorges n Palestro yezmer ad iqdec leqdic qedceɣ? Wa d asenqed akken yebɣu yili. Fkiɣ-as tiririt i Mass René Basset di sin imagraden, beggneɣ-as-d dakken mi yebɣa ad yi-iwelleh neɣ ad yi-yessenqed, d netta i yuran tid ur nettwabdar. Umreɣ, ferḥeɣ ass-a imi zemreɣ ad d-beggneɣ i tikkelt nnaḍen i Mass René Basset dakken asenqed-is ur yelli deg umkan-is, ur yeṣwib. Amjaddal i d-yellan ɣef waya, d ayen ara d-isḍefren sya ar yimal, imi di tallit deg yellan Yizzayriyen seddaw udabu amesbaṭli, inan ara d-yini walbeɛḍ kra mgal-nsen, ahat d ayen yuklalen tabɣest meqqren. Abrid i k-yehwan awi-t, lameɛna hemmet d afeḥli. Ma yecna-yak Farid fhem-it, ur tettu kečč d Adzayri. Tineslem ḥmed Rebbi, d amaziɣ cfa f laṣel-ik. Kker ma nḥareb aṛumi, di lkifaḥ cbu atmaten-ik. Naqes deg-neɣ wer yelli, cfu Lezzayer d tamurt-ik. Naqes deg-neɣ wer yelli, cfu Lezzayer d tamurt-ik. Abrid i k-yehwan awi-t, lameɛna hemmet d afeḥli. Ma yecna-yak Farid fhem-it, ur tettu kečč d Adzayri. Win yeẓẓan ar d iɣellet, wi megren ad yečč s-yes. Lmut i lkull ar nemmet, kul wa s waṭṭan-nnes. Amjahed ɣer lǧennet, axabi teččečč-it tmes. Amjahed ɣer lǧennet, axabi teččečč-it tmes. Abrid i k-yehwan awi-t, lameɛna hemmet d afeḥli. Ma yecna-yak Farid fhem-it, ur tettu kečč d Adzayri. Deg udrar neɣ di temdint, kul yiwen deg umkan-is. Tifextin qwant ldint, d aɛdaw ar nekkes isem-is. Di temdint leḥder yif-it, tkasi les ḍiɛa leɛmer-is. Di temdint leḥder yif-it, tkasi les ḍiɛa leɛmer-is. Abrid i k-yehwan awi-t, lameɛna hemmet d afeḥli. Ma yecna-yak Farid fhem-it, ur tettu kečč d Adzayri. ccna u yaxda lmeɛna, ma nsefru ɣef uxabit. Amerkub atan yenza, yettu-d memmi-s tḥerrit. Isem-is Lalla Mergaza, ma tḥezneḍ a taqbaylit. Isem-is Lalla Mergaza, ma tḥezneḍ a taqbaylit. Abrid-ik yehwan awi-t, lameɛna hemmet d afeḥli. Ma ihḍer-ak gma-k fhem-it, ur tettu kečč d azzayri. Yah, yemma, yah, sel-iyi-d, sel-iyi-d. Waqila dayen tettum-iyi. Nekki werɛad ur ken-ttuɣ. Ruḥeɣ ur ken-ṛwiɣ. Yemma! Yah! I baba? Amek yella? Ahat dayen thennam deg-i. Imir teqqarem-as, amcum-nni yugi ad yerked. Wis kan ma trekdem tura kunwi. Neɣ ahat tettum, tettum yal kra. Ass-n, ḥṣiɣ ahat qrib txenqeḍ iman-im. Tura tṣebreḍ. Yettak-d Rebbi ṣṣber. I wayetma? Ahat meqqrit tura. Llan ahat ula d wid i yugaren di leɛmert. Imeddukal-iw, wis ma tiremt ar tiremt, ma ttmeslayen-d fell-i. Neɣ am akken kan nuɣ tanumi, abrid i useggas, nettawi i wid ɣ-izwaren taqebbiṭ ijeǧǧigen, nesmektay-iten-id. Nekk meẓẓiyeɣ. Ḥṣiɣ ur yella win ara yi-d-immektin. Ahat liwa kemm, a yemma. Tikkelt ar tikkelt, ad yi-d-twaliḍ kecmeɣ-d deg umnar n tewwurt. Am lawanat-nni deg i lliɣ ɣɣareɣ. Talaba tacebḥant, tablust d tamellalt, tiktubin-iw seddaw iɣallen-iw, lqaɛ n ṭṭabeq-iw. Tecfiḍ a yemma? Tiram-nni ara d-ssumteɣ ɣer taɣma-m, ara d-teslafayeḍ i wudem-iw, ad tesɛeddayeḍ iḍudan-im f tqerruyt-iw. Mmekti-d. Mmekti-d. D acu akken i yi-d-teqqareḍ? Nekk ur yella yettuɣ. Ih, iẓid-it tiram-nni. Amer ad teḥṣum, i xaqeɣ fell-awen, cedhaɣ-ken, d kunwi kan i yi-ixuṣṣen dayi. Yah, ḥader ad tḥezneḍ fell-i. Ahat da aql-i xir n din. D acu kan, Wis ma yella wid d wi ddiɣ ur bran ara i yiɣallen, ur ten-yeɣlib ara uɛebbuḍ-nsen, am akken yeɣleb wid i ɣ-yezwaren. Imi si zik i nella nekkat deg-sen. Imir i d-nettmektay ayen i ɣ-d-qqaren akken. Ih. Izzenz adrum ɣef uɣrum. Aɣrum ččan-t medden tura. Lḥemdullah. Yemma! Yemma! Wis ma kkiwen idammen, widak yuzzlen akken deg iberdan. Ḥṣiɣ llan wid meẓẓiyen am nekk. Llan ula d iwessura. Acḥal yeɣlin d ameɣbun i wakken ad ddren wiyiḍ. Acḥal d agujil yettrun, d tuǧǧal yehban abrid, i yeḍran ara yeḍrun, i iɛeddan i d-irennun. Cfut ay aytma, cfut, cfut ɣurwet wi tettun. Ma tecfam ay aytma f idurar mi yuɣwasen, asmi nekker ɣer lhedra semman-aɣ imessasen. Ma tecfam ay aytma f idurar mi yuɣwasen, asmi nekker ɣer lhedra semman-aɣ imessasen. F udem n Lezzayer uzekka i nekcem leḥbus ḥerṣen. F udem n Lezzayer uzekka i nekcem leḥbus ḥerṣen. Ma tecfam ay imdukal f idurar mi stewḥacen, asmi nekker ɣer ccwal sawalen-aɣ ay uccanen. Ma tecfam ay imdukal f idurar mi stewḥacen, asmi nekker ɣer ccwal sawalen-aɣ ay uccanen. F udem n Lezzayer i nuɣalen tettaɣrem s idammen. F udem n Lezzayer i nuɣalen tettaɣrem s idammen. Cfut kan ay aytma ɣurwet wi ɣ-yettkanayen. Ass-a nekker-d ɣer lxedma sawalen-aɣ isedramen. Cfut kan ay aytma ɣurwet wi ɣ-yettkanayen. Ass-a nekker-d ɣer lxedma sawalen-aɣ isedramen. Nemmut mazal lmut ɣef Lezzayer yettwawḍen. F Lezzayer yettwawḍen nemmut mazal lmut. Demmer, demmer. Llan wid yettdemmiren deg usawen, llan ula d wid i s-yettkemmilen deg ukessar. Serreḥ-as i uɣaref ad yeḥnunnef. Serreḥ-as i uẓru ad yegrurreb. Serreḥ-as i wungif ad aɣ-yezwir. Yeshel ukessar, asawen yewɛer. Wi yebɣan ad yali, yerr-it ɣer tama. Yettu iḍelli, temmuqleḍ azekka. Neǧǧa-ken di lehna d talwit ar timlilit. Asekkil, tiram, tasekla.